oskused on vaieldamatult privileeg, mis ei ole privileeg, vaid meie kõikide vajadus igapäevaselt omada neid õigusi ja põhivabadusi, ükskõik missuguses maailma otsas me ka ei viibiks. Inimõiguste temaatika on vaieldamatult Eesti välispoliitika üks prioriteete. Usun, et kohalviibijatele on teada, et aastatel 2013-15 on Eesti ÜRO inimõiguste nõukogu liikmeks, kus tegeldakse väga erinevate valdkondadega, olgu see naiste ja laste õigused, pagulaste õigused, õigused võrdse kohtlemise ees, vägivalla vastane võitlus ja paljud muud. Järjest rohkem tuleb meile igapäevaselt peale temaatika, mis võib-olla 10 aastat tagasi ei olnud nii aktuaalne, nimelt interneti kaudu leviv vägivald ja seetõttu on oluline järjest rohkem pöörata tähelepanu ka sellele. Vääramatult on igal inimesel õigus kaitsele, oma õiguste kaitsele ja tema enese kaitsele, kui teda on koheldud riigis, kust ta on põgenenud teise kohta palumaks asüüli, et tagatakse kõik tema õigused. Kunagi palju aastaid tagasi oli ka eestlaste hulgas väga palju neid, kes 40. aastatel olid sunnitud jätma oma kodumaa ja otsisid uut asupaika, uut kodumaad, uut kodukohta väga paljudes erinevates riikides üle maailma. Nad ootasid mõistmist, abi, koolitust, õpetust, keeletraditsioonide, tavade osas, mis just sellel maal parasjagu käibel olid. On eestlased läinud ka hilisematel aastatel. Tuletame meelde meie maestro Arvo Pärti, kes ka oli sunnitud lahkuma ideoloogilistel põhjustel oma kodumaalt ja leidis head vastuvõttu, kaitset, arusaamist ja toetust oma uues kodus. Pagulastemaatika nõuab meilt kõigilt empaatiavõimet. Ja olles ise ajaloos saanud abi erinevatelt riikidelt, on meie auasi ja aukohus anda oma panus tänases globaalses maailmas. Ma soovin väga tänada kõiki neid, kes on juba annetanud või annetavad tänasel heategevus õhtul Tartus asuva siis keskuse toetuseks, kes hakkab koolitama ja majutama ja koolitab ja majutab pagulasi. Ma soovin tänada ka Eesti Inimõiguste Keskust ning MTÜ-d Pagulasabi, kes on väga oluliselt olnud korraldamas nii tänast sündmust kui ka inimõiguste päeva tähistamist Eestis tervikuna. Ma soovin teile kõikidele kaunist õhtut ja veel kord suured tänud ja jätame endale meelde, et olles ise empaatiline, saame me kindlasti empaatia osaliseks ka ise. Kena õhtu jätku.